Ассаламу Ӏалайкум, де дика хуьлда шу, махкой. Тахана рогӀера тхан передача ю «Нохчийн синкхетам» олуш. Тахана тхуна передача дакъалаца веана ву нохчийн къоман Ӏилманча а, нохчийн университет, педагогический университет хьехархо, Нохчийчохь а, Кавказахь а вовзаш волу Ӏилманча а волуш волу Вагапов Ӏарби. Ӏарби, хьо марша вогӀийла. Дела реза хуьлда хьуна тахана варна тхоьца дакъалацарна тхан передачехь. Ӏарби, уггар хьалха дӀаволу, вай ши дӀаволуш, суна хьо декъала ван лаьара. ХӀокху деношкахь вайн нохчийн къоман библиотекехь 70 шо кхаьчча, хьан юбилей яра праздновать деш дона вай Нохчийчохь вай бойуш болу академи беллой, вай Ӏилманчаша, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала хьо дукха вахавойла. Амин, амин. Ӏарби, тӀаккха дона дуьхьал хаттар хир дара сан хьоьга. ХӀинца масийтта шарахь вай дуккха къамелаш хилла, вовшахкхеттачигахьа вай дона мехкада волчигахьа, кхиболу вай научный симпозиумаш, конференцешкахьа вай вовшахкхеташкахь. И вай нохчийн меттан дона дешнаш мел ду аьлла, иштта цунна вай нохчийн меттан дона словарь араяккха езар аьлла, иштта дуккха дона къамелаш хилла вай. Цхьаболу белхаш аша бан а бина, Ӏарби. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀинца дукха хан йоцуш дона керла словарь ю-кх араяьлла. Шу цхьа тоба вовшахкхетта, аша бина боккха болх бу, онда болх бу. Мел дешнаш тӀекхетта, хӀун дешнаш ду уьш дона, цу балхах лаьцна дийцахьа, Ӏарби. Иза педуниверситетехь хилла ца Ӏаш, нохчийн меттан институт ю керла кхоьллина, цигахь ву со. И дошам язъеш елла, нохчийн меттан нийса яздарна йоккха дошам аьлла цӀе тиллина. Цигахь вовшахкхеттера и тоба. Делахь а, ма-аллара, вай куьйгалхо хьалхаваьллачу Рамзана а, министр образования вай Байсултан Идриса а куьйгалла а деш, тхан тоба вовшахтуьйхира, иттех стаг вара тхо. Хьалхалера хенаро долу тхан даккхийнаш а, царна юкъахь кегий Ӏилманхой а, тӀаккха журналисташ а, хӀунда аьлча массо а нохчийн мотт буьйцуш долу массо а дакъа чулацийта. ХӀоранна хеташ дерг муха ду хьажархьама. Иштта и тоба вовшах а тоьхна, Ӏедало тӀе а диллина, куьйгалла а деш, болх бира оха дона. ТӀаккха йоккха дошам бохург, и доккха хӀума а ду, бакъдерг дийцича. ХӀинца 10 том арахецна и, тираж йоккха яцахь, хӀунда аьлча 10 том, хьажал, хӀара йоккханиг юй. Йоккха словарь ю, иза 10 том хилча, хӀора агӀонна тӀехь, хӀора том юкъахь 830, 35, 40 агӀо йолуш. ТӀаккха цундела уьш 15 бен арахеца цкъачунна ца хилла тхан. Вуьшта нахана лело атта хилийта, цкъа делахь электрон вариантин компьютер чу кхуссур йолуш ю и. Вуьшта куьйга лело, цхьа томе ерзийна. Зорба дуй, жим-жим дина, дуккха дешнаш цу юкъа дахийта. Цхьа наггахь деш ца хилча мегар ду аьлла хеташ, цу юкъа дӀа а догӀуш, цхьа том хилийтархьама. Иштта арахецар йолуш ду тхо. Ну, шиъ-кхоъ эзар экземпляр хиг хир ю-кх и. Иштта и ду, вуьш дешнашка бен бараме дилча, йоккха ала, хӀун бакъо ю, цӀе ю я, бух бу я бац аьлча, 140 000 дош ду цу юкъахь. Ткъа дешнийн кепаш, дош хийца ма лой, дожаршкахь цӀердош делахь, хенашкахь хандош делахь. Уьш дерриг а миллионал сов ду. ТӀаккха и иштта дошам, йоккха дошам вай лулара меттанашкахь яц, бакъалла даккхий къаьмнаш дуй, церан а 10 том йолуш дошам яц. Цундела кхин хӀума ца, доккха дош ду-кх и. ДӀагайта хӀоккхул онда болх бу и. Иштта язбина бу и болх. ТӀаккха керланиг хӀун ду аьлла, иштта хотту нагахь санна цхьаболчара. ХӀун хийцан цигахь йозанаш, я ца хийцан цигахь йоза, иштта яздан дезий, вуьшта яздан дезий. Дукха хийцамаш хир бийр бац вай аьлла, иштта Ӏалашо яра тхан юьхьар лаьцна. ХӀунда дукха хийцам бича ду, мотт шаберг аьлла, йоза хийцадала ма дезий. ТӀаккха Ӏаматаш а, тӀаккха хьалха язйина дошамаш а, яздархоша язйина говзарш а, произведение олу иштта. Уьш хийца дезар дара. Цундела цхьа кӀеззиг Ца бича ца болу хийцамаш яра вай царех. И хийцамаш бира оцу. И уггаре хьалха вай чӀогӀа новкъа догӀуш хӀун дара? И оьрсийн йозанера хьаэцна долу я, ю, е, ё бохуш долу элпаш дуй? Ши аз билгалдеш ду уьш наггахь долчу меттигашкахь. Оьрсийн маттана шен гӀиллакхе хьаьжжина, шен фонетический законе хьаьжжина, царна оьшуш ду уьш. Церан чӀогӀа кӀеда, мукъаза аьзнаш хуьлу, согласнанаш дуй. А вай маттахь я кхин вай гондахь ма цхьаьний чӀогӀа кӀеда, мукъаза аьзнаш ца хуьлу, мукъа аьзнаш, гласнанаш хуьлу. Цундела уьш вай я а яздичхьана я меттана, я у яздичхьана ю меттана, я е яздичхьана е меттана, я о яздичхьана ё меттана долуш ду уьш. ТӀаккха царах хьадаьлла долу ю, я ду-кх вай кӀеда хьаьрк долуш. Иза а ду-кх, яй, у кӀеда хьаьрк, я, а кӀеда хьаьрк яздичхьана долу. И дина, хӀунда дина и? И де дина вайн классан гайтам олуш хӀума ду. Оьрсийн маттехь цунна уллера хӀума род бохург ду, мужской, женский, средний. Вай иштта дац, вай классаш ю. Божарийн класс в ду, ву, масала. Зударийн класс ю, вукху хӀуманийн бу, ду. Уьш кхоъ лелайо вай, ткъа я бохуш долу цу тӀе нисделча, и оьрсийн элпаш бахьана долуш, я, е, ё, ю меттана, ю яздо вай. ТӀаккха и классан гайтам буй, зударий белахь, хӀуманийн белахь, гуш ца хуьлу. И ца хиларо цигахь йозанан юкъахь чӀогӀа баккхий хийцамаш бо. Масала, уггаре чӀогӀа дуьйцуш дерг гӀардаьлларг и шек яла боху яздар дуй. КатӀехьа ахь я дилла хила ма дезара лартӀахь дуй, и оха класс ю и. Шек вала божарий, шек бала етта хуьлуьйтур вай, шек дала жӀаьла хуьлуьйтур вай, иштта дӀа я адам хуьлуьйтур вай. А шек яла олушехьа, я дилча вай, шек яла хуьлу цунах. Къастаран хьаьрк дилла деза олий, цигахь чӀогӀа хьаьрк дуьллу вай, чӀогӀа хьаьрк, я шек яла хуьлу цунах. ТӀаккха хӀун дан деза аьлла, цецдовлий, ахь цхьаммо къаьстина яздан деза, вукхо сиза яздан, сиза дилла деза юккъе, олий, тӀаьххьара а къасторан чӀогӀа хьаьрк лоруш долу, кхин а я кӀеда, хӀун я, кӀеда хьаьрк бохуш дерг дац, мягкий знак. И юьллий. А цу тӀе кхачале бераш къаьстина, наггахь студенташна дика хан йолу. Проблемаш ю кхушна. ТӀаккха и хӀинца шек яьлла дӀаяздичхьана дийла. Дуккха меттигашкахь и йоза цхьаьна догӀуш хила, классан гайтам царний, божарий, зударий бохуш дерг дуй. А хӀинццалц и ша дика къаьстина хилар. Я тӀе кхочуш проблемаш хилар вайн. И оьрсийн элпаш бахьана долуш. Уьш юкъадаьхна. ТӀаккха и цхьа кӀезиг дукха боцуш болу хийцамаш бина яздарехь. Ну, уьш дукха ду, словарь тӀе хьаьжча бен хуур дац уьш, ну. Цхьа дешна тодича мегар долуш шаьш ца хийцина меттигаш ю вайн. Уггаре дика а, оьшуш а гӀуллакх дара, чеккхенгахь догӀаниг дожар цӀера дешна, амма ца яздар дуй. Доьшуш доцуш ду, хезаш доцуш ду, на. ХӀан-хӀа, и функци ю цуьнан грамматики олу. Цигара функци тохара дӀаяьлла хӀинца. Орамера аз хийцаро гойтуш ду дукхахьолахь и доланиг дожарехь хилар. Масала, болх, вай тахана белхан яздо, а болх белха аьлча, хьан о ени, у о ени, ма хийца ма делли цигахь. Арбека, хьоьга хаттар дан бохуш вара со. Иштта. Цхьаболу вай накъостий Ӏилманчаш, царех цхьаъ дона Ильясов Леча ву, этнограф, гӀараваьлла. Цо хьахийра, хӀинца вай нохчийн мотт дукха архаичный бу, сложный бу, Ӏамо, тӀаккха вай вешна, кегийрхошна Ӏамо хала бу иза бахара цо, тӀаккха вай и нохчийн мотт Ӏамо лууш болу кхечу къоман нах буй, царна а чӀогӀа хала ду, цундела и цхьа жима атта дезар, и орфографи, и глаголаш, грамматика, цхьа жима атта езар бохуш дона, цуьнан иштта мнение яра. Хьуна хӀун аьлла хета? Кхин бу вай накъостий Ӏилманчаш, цара хӀун боху? ХӀан-хӀа, мегар дац цхьа а хийцамаш бан, хӀунда аьлча и вай нохчийн мотт шира мотт бу, цу маттаца вай истори бен хуур яц, шумеро-урартский дона цивилизаци, Шумерехь лелаш долу кехаташ, клинопись олу царах. Вай нохчийн меттаца бен дешалуш дац, цундела и мотт дона ша ма-барра бита беза и дона, и сокращаться беш, хьуна хӀун аьлла хета иштта, хьан мнение хӀун ю дона, Ӏабид? Цунах лаьцна. Мотт хийцалуш бу гуттара, хийца йиш яц боху, и нийса дац, я хуьлийла а дац. Хьоьгий, соьгий хаьттина, хийцалуш бац мотт. Хетий, хьалхалерчу заманахь вай дуьйцуш хӀинца схьахин долу на дуй, уьш дуьззина олуш ма хилла. ХӀета, хӀинца, масала, можа боху дош ду-кх вай. И можун, мажун хилла и хьалха. ТӀаккха хӀинца ма ца яздо вай иштта? Ца яздой? Ца яздо. Ца яздо. Иштта ду, иштта ду. А сийна вай бохуш, сийнин хилла, услар яздина, цхьа бӀе ах шо, бӀе шо бен ца даьлла, цигахь яздина, сийнин ду-кх и. Сир бохург сирин ду-кх цигахь. ТӀаккха хийца ца ло боху, хийца йиш яц боху, и бакъ дац, хуьлийла а дац. Къаьстина хийца хала ду, дӀо эзар шерашкахь йозанаш а долуш, кхиъна, вукху пачхьалкхаший, меттан функцеш шуьйра а йолуш, ша, массо а мотт буй, массо а белхан мотт, театран мотт, йозан мотт боху, цигахь хийца хала ду. Церан традицеш ю йоккха ламаст дуй. Ткъа вай кхин хӀара ю аьлла, генадаьлла, вай мотт лелош меттигаш кӀезиг ю. Иза театр, жима газета, журнал, ишколехь цхьа урок ло-кх вай. Цундела вайниг хийца дуккха а атта ду. И хийца а деза, хӀинца вай дуьйцуш долу «на» бохург дарий вай? И дӀа ца даккхаро деш долу хаза нехан санна доккха зе ду. ХӀунда? Массо а дешархоша цу тӀехь гӀалат до-кх. Хьан эца и чаташка, интернет чохь наха язйечу? Цхьаллиг цхьаммо «н» муххале а ца яздора цара дохуна. Цара «а» а ца язйо. Масала, Дела реза хуьлу, я Дела олий дуьту цара. И нийса ду бохург дац сан. «А» цигахь дилла деза. «Н» ца хилча а эшам бац, цхьаллиг цхьаммо. ТӀаккха муха схьадолчу меттигашкахь омоним хуьлий, цхьа тар а лой, кхидолуш тар а лой, я къасто хала хуьлу. И санна йолу меттиг чӀогӀа кӀезиг ю. Цо деш долу зене хьаьжча, дуккха кӀезиг ю уьш. Ас юха а боху, болх, белха аьлча цигахь, и «н» ца яздахь хийцадала хӀума дац. А цу бохучохь цуьнан ахь аьлча, цо цуьнан ахь ца яздахь хийцадала хӀума дац. Эша хӀума дац бохург ду сан. ТӀекхетар бен. ТӀаккха гуттар цхьа гаплологи олуш цхьа хӀума ю. Масала, «ан», «ан» чаккхе ю кхунна, шолгӀачу легарехь олуш долу. Ӏилман хӀуманаш сан бакъдерг дийцича, дешархой, аьлча ладогӀархой цхьа берш хетар бац, но ду-кх вай, йозанан, зорбанан цӀа, масала. Нохчийн маттахь зорбан цӀа аьлча, тоьуш ду. Йозанан цӀа аьлча, йозанан мотт ца аларх, йозан мотт бу и. И «ан» тӀе ца дича, Ӏалуш бац цхьаболу нах тӀе. Но олуш вац и нохчийн мотт и белахь. Диалект елахь, дӀо шира мотт белахь, иза-м ца хаьа суна тӀе. Цу хенахь ас ма бахара, можунна, сининна, сиринна бохуш, олуш хила хир ду уьш, хӀунда аьлча и билгалдешнаш доланиг дожаран, цӀера дешний доланиг дожаран хуьлуш ду. Масала, вай дечкан хӀинца муха яздо? Дечка ворда аьлча а долуш долуш а ду. Иштта оцу цӀера дешний доланиг дожаран хуьлуш ду и билгалдош, амма цунна дуьззина билгалдош хила, и тӀехьа дӀадала дезаш, дукхахйолча дӀадоьлла, можа, сина, къорза бохуш. ХӀета, дӀа ма даьлла. ТӀаккха цхьа а ма хийца йиш яц боху, и бакъ дац. Хийца йиш ю. Историна иза цхьана тайпана хуьлуш зе дац, ахь юьйцучу хурита, урарту меттанаш цхьаьна бохуш хиларрий, я яздина лаьтташ ма дай, и хьалхалера кепаш ю. Ӏилманхочо теллачхьана, хӀара иштта хилла, хьалха «н» хилла кхузахь, хӀинца ца яздо, и цунна хаа дезаш ма ду. Ӏарби, тӀаккха шу Ӏилман тоба вовшахкхетта вайн ма хаара, вай паччахь Рамзан Ахматович омра царний дона, комиссия ма ю кхоьллина, вайн ма хаара, масийтта шарахь дона, аша болх а би, аша хӀинца, нийса шо хьалха, нохчийн меттан нийса яздаран коьрта бакъонаш аьлла, хӀара тептар ду арадаьлла вайн ма хаара. ТӀаккха со и презентацехь со хилира, тӀаккха шу хилла цигахь къамел суна дагадогӀу, хӀунда аьлча хьан хӀинца ахь тахана ма бахара дона, хьан иштта мнение яра, кхиболчеран кхин мнение яра. ТӀаккха шу комиссия, хьал шу кхочуш хилла шу, Ӏарби? Вай диалекташий дакъош ма дай вай меттан. Ткъа цхьаболчарна ас бохург къобалдо цара, цхьаболчара ца до, масала, и «ан» делахь, я дифтонг «ев» делахь, масала, ца вевза бохург дуй, ца вевза. Яздо-кх вай тахана. Олуш кӀезиг нах болуш а. Дукхахболчара ца войза олу, цхьаболчара ца вевза олу. А «ев» долуш меттиг а яц. И цигахь а кхин баш хӀара бу аьлла, барт ца хилар тхан. Терахь дешнаш яздечигахь а, масала, итталгӀий, уьтталгӀий. ИссалгӀий, уьссалгӀий. ТӀаьхьара а ду хьуна, и шиъ а мегар ду аьлла, и дина. Барт ца хуьлучохь и шиъ а ма гуш меттиг хила еза. Шиъ а ма гуш. ХӀунда? Цхьаъ кхано халкъо, 100 шо даьлча, 50 шо даьлча, къаставаллалц и дуй. Иза долуш ду массо а маттахь. Вайна моьтту ду хьуна, вай маттахь бен и проблемаш яц. И проблемаш оьрсийн творог, творог, мизер, мизер, ну, дуккха ма ду уьш, ну. Цхьаболчу Къуръан тӀехь ма перевод, знамение деша деза аьлла яздина ду орфографи, а вовшахь дукха бой знамение олу. Иштта проблемаш уьш дуккха а массеран а йолуш ю. Американера вариант цхьаъ ю йозан, Великобритани, ингалс махкахь кхин ю. Цхьа а вала ца велла. Олуш ма-хиллара, цхьа а вала ца велла. Къаьстинера аьлла. Иштта цхьайолу хӀуманаш магийта мегаш ду бара. ТӀетовжа дезаш ерг хӀун агӀо ю? Ӏилман агӀо. И мотт хийцабелла дӀабахаран некъ буй, и харш, и гӀад ду дохьуна талла дезаш дерг. Цундела итталгӀа тахана алар и Ӏилмане дилча нийса дац. ХӀунда? Ас тӀехьа итталгӀа хилла, я цо горга дина и. Кхидолчу дешнашкахь санна. ЧолхӀе ду аьлла хетахь, атта чу а доккхур ду-кх вай. Масала, дика бохучу дош. ХӀун ду аьлча, дуьга олий вай? Дигу ма ца олу, чӀебарлойн маттахь санна. Ца олий? ХӀунда хийцаделла орамера и, уьйни? И дера хийцаделла, дӀо дигу боху, карара шайн чеккхе у, цо тӀе Ӏаткъам бина ассимиляци, шех тардина боху ду и. И закон ду нохчийн маттахь. ТӀехьарчу озо горга делахь у, о, цо хьалхарниг шех тардо жима, горга деш. И уьйни дерза цо. И закон ду. И закон лардеш бу уьтталгӀий, уьссалгӀий олуш верг. А ца олуш верг и лардеш вац, и дӀо тӀаьхьа висина ву. 500 шо и тӀехьа ву и. И аса нах ца кхета и нах. ХӀан-хӀа, оха иштта олу. Ца хийцча дика дац, берашна атта ма ду. ТӀаккха деша бохург дуй хьуна, доьша хӀунда олу вай? Ца хийцча атта делахь а, дика делахь а. Деша бохург, деша ву ала бохург цхьа а ма вац, ваций? И оьрсийн ма противоречиш ца го царна шаьш дуьйцуш долчунна. ХӀунда Ӏилма лахара ду, кӀезига ду. Коьртаниг хӀун ду? Цо олург, шен чохь леларг. Оцунах трайбализм олу бакъонна вай дийцча ду. Племенное сознание ду. Трайб боху, ингалс маттахь тайпа, тукхам боху. Хила дезаш дерг, муьлхачу агӀор хийцаделла дӀадоьдуш бу мотт. Цуьнан харш муьлхарг ду хила деза. И бохург дац, шен чохь цуьнга ма бийца бохург дац. Амма до уьй олуш берш буй тоххарехь ду. Уьш нисбан ма гӀерта бохург ду и. Уьш нийса новкъахь бохуш бу, и ца олург тӀаьхьа висина ву. Ӏарби, вайшинна хууш ду, Ӏилма лелош, Ӏилманца болх беш волу стагана, Ӏилма муха хӀотталуш ду, Ӏилма муха дӀадоьдуш ду. Иза критический анализ ян еза обязательно ду. Даим и тӀаккха хуьлу цунах Ӏилма. И ду. Массо а агӀор талла а толлуш. ХӀинца ахь бохуш дерг суна чӀогӀа нийса а хета, бакъ а хета. Делахь шу комиссия дона дуккха гӀарабевлла Ӏилманчаш бу, вай дона Дала ма массаьрца гӀовш кхетар, цхьаьна кхетар, кхета а кхеташ вай иза а дуьйцур ду. Делахь цигахь къовсаме даьлларг хӀун дара иштта, и коьрта дона, и къийсамаш тӀедаьлларг хӀун дара, Ӏарби, дийца? И дара, ас нан дӀадаккха деза бахара, цигахь атта бакъе ю. Нагахь санна орамера аз хийцалахь, цӀердош дуй, доланиг дожаре доккхучу хенахь. Я чаккхениг хийцалахь, и ца яздича мегаш ду, и ю бакъе доцца. Масала, республика хилан вайн. Республикийн хьал, республикийн экономика. Ийне хийца ма делла, деллий? Да, и ду-кх и доланиг дожан чаккхе тахана. На яц, цхьаболчарна на ю моьтту чаккхе. Ткъа цхьадерш хийца ца луш хуьлу. Масала, институт институтан. И цигахь хийца ца луча цкъачунна дита мегар ду бах ас. Юха тӀаккха а. Ма-дарра нохчийн маттахь. Института гӀишло. Института дешар аьлча а, и института боху доланиг дожаран кеп юй? Цхьаллиг цхьана кхечу дожаран кепаца элуш яц-кх. Омоним хилла. Цигахь дӀадаккха мегар дара-кх, аьлла яц цунах. Но тахана и дӀадаккха ца боху цигахь. ХӀунда аьлча и нашим, и вашим немножко юкъера олий. Но хийцалуш долу, орамера хийцалуш хилча, кад, кеда. ХӀун ду цигахь ца кхеташ аьлла? Бад беда жижиг вай аьлча дона, беда аьлча, хӀун, муьлхачу дашца, муьлхачу дожарца, и падеж боху ду. Эло и ала соьга. Цхьаллиг цхьаьна ца, бедана, бедо, бедаца, бедах, беде, бедал ма ду и. Беда боху цхьана а дожарехь дац. Ткъа беда яздича дона, гӀалаташ кӀезга долуш хир дарий? Диктант яздичо, йоза яздичо дона. ХӀинца аса хаьтташ волий, цхьа хала цхьаъ карий суна, шаьш олу аьлла, ев бохуш дерг дац? Ца вевзий, левзан ваьллий бохуш дерг дац? Нохчийн маттахь левзан дац тахана. ХӀинца лойзан вела со. Ца левзан вела бохуш берш бу ах. Ах ой олуш берш бу. Амма юха Ӏилмане вай дуьллий, и в яни доьш законехь. Вани, яни доьш. Масала, гӀув олу гӀалгӀаша диалектехь. Вай гӀуй олу. Засов, запор ю. Цара нув олу, вай нуй олу. Дуккха кхечу меттанашка хьаьжча немцойн маттахь а, церан дойч боху ду, немецкий боху. Де утч яздо цара. То есть иза вай ду-кх, девтч ду. Цара муха доьшу? Дойч доьшу. Аса хи цкъа а гойту бан аса. И мотт хийцабаларан, аз хийцабаларан некъ буй? И тӀаьххьара хийца хилла болу хийцам бу ларбан безаш берг. ХӀунда аьлча хьуна лаахь а ца лаахь а цу тӀе дер долу дела и. А хӀинца вайн нуьцкъаха юха ийзош бу. И ев веш бохуш ду. Берашна ма ца хаьий, цигахь ой ала дезийла. Тохара санна, хьалха санна буьйцуш шер, дуккха а буьйцуш меттигаш нохчийн мотт хӀинца яц. Да-нана балха дӀахьодда хьуна, бераш ишколе дӀахьовсадо, шен чекхдела, массо нохчийн мотт буьйцу цхьа а вац. Ишколехь массо а предмет оьрсийн маттахь ю, цхьаъ йоцург. Иза кӀирнах халла цхьаъ шиъ хуьлуш ю. Цундела и нийса ала ца, нийса ала орфоэпия олу Ӏилманехь. Яздарах орфография, графа писать бохург ду. Цундела вай яздаррий, аларрий дукха чӀогӀа къаьсташ ду хӀинца тахана. И къаьсташ хилар, иза эшам бу. Оьрсийн мотт хьалха старославянский, цхьа хьалхале, цхьа чолхе йозанаш хилла цара лелош. Пушкин зама ю, Пушкин юкъа ваьлча, цуьнан заманахь цо вай ма-биццара, вай халкъо ма-биццара бийца беза аьлла, и аьлла, цул тӀаьхьа кхин а болабелла оьрсийн мотт. ХӀинцалерчу оьрсийн меттан бух биллархо аьлла, ларалуш ву Пушкин. Йозанехь, шен поэзехь бохург ду сан. А вайна хӀинца а хьалхалера мотт бу-кх вай буьйцуш берг дукхахберг ду. Къаьстина йозанехь ду. ТӀаккха оцо мотт юха ийзабо, къам юха ийзадо, кхиар, культура, кхин ерг, важа ерг юха ийзайо цо. Цхьаберш царах ца кхеташ дуьхьал буьйлуш бу. Цхьаберш кхетар хӀуьттаренна буьйлуш хир бу, бакъалла дийцича ду. Ӏарби, тӀаккха цхьа хӀума алахь, хӀинца керла шу комиссия ю болх беш, аша дона керла словарш араяьхна аша, тӀаккха керла дона бакъонаш, коьрта бакъонаш юкъаяьлла, нийса яздаран бакъонаш. Цунна доьзна, тӀаккха хӀинца и школехь бераш Ӏамош долу книгаш, и тептарш уьш хийца дезаш ду, я дона хуьйцур долуш ду, цунах дерг ала? Цигахь баккхий хийцамаш бац элира аса бинарш. Баккхий хийцамаш бац. Я делахь а, Ӏаматта ишколера а, иштта вузера а, хӀора пхи шо массаза дела, иштта шен рагӀ ю цуьнан, юха зорба тухуш. Цундела оцу метте юкъа йогӀуьйтучхьана и хийцам буй, бинехь нагахь санна ала гӀерта цу дона. И боккха эшам а, доккха, йоккха харж ер йолуш хӀума меттигаш яц. Ма хуьлу кӀезиг хийцам бар. Ӏалашо лаьцна бина бу болх ала гӀерта цунна. ХӀунда хийца дезаш дерг кӀезиг хилийта дона. И преемственность поколений бохуш дерг ду, йозан письма хилийта дона. Иштта кхин даккхий хийцамаш бац, юха а тӀаккха ца хийца вай дийцина долу цхьа эшамаш, тахана ца нисделларш бохург дуй. ХӀора кхо шо массаза дела, иштта юха гул а луш, хӀара хӀинца хӀара иштта дича хӀун дара теша бохуш, юха дагадовла мегар ду аьлла ду тхан. Амма и нет ничего постояннее, чем временный олуш цхьа хӀума ду. Зерделларг дуй, дахарехь ду. Цундела ма хуьлу кӀезиг хилийта деза, хани, тӀаьхьа тӀекхуьучарний бохуш, гидулуш дерг дуй, кӀезиг хила деза. ХӀора кхо шо массаза делий, пхи шо массаза делий, хуьйцуш Ӏан йиш яц и. Цундела шен хеннахь хийцинехь гӀоли дара и. Царах юха а бан и наш яздарш дуй ду. Уьш ду уггаре хьалха дӀадаха дезаш, ну, ца хаьа суна. Барт хуьлуш ца хилча, Хийца ца ло-кх уьш. Дала мукъ лахь, уьш а нислур ду. Ӏарби, иза вара хӀора массеран чохь дона, и вай къабалхош дерг хӀун ду, и вай бераш, кегийрхой а, нохчийн мотт ца буьйцуш дона, и лартӀехь бийца ца хууш, сан сай чохь ду иза хьал. И ас массарна къабалхош бу, ткъа хьо и Ӏилманча а ву, хьуна и проблема а хаьа, хьоьга хаьттича, хӀун дан деза вай и вай нохчийн мотт Ӏамабарехь? Иза бовзийта, иза марзбалийта вай чохь доьзалхош буй, царна хӀун дан деза, цхьа пример юй хьан дона? Масалш дуккха а ду, массарна а хууш ду уьш, бакъдолуш дийцича. Уггаре хьалха мотт бийца беза доьзалехь, дай-наноша а, баккхийчара а, кегийчара а, санна. Терго ян еза, школехь нохчийн мотт муха Ӏамабой, цӀа ваьхча дона и шардар елахь, шардан белахь а, и язъеш, гӀо деш а, нохчийн меттан а, шен къоман меттан а сий айа дезийла, и лардан дезийла, и шашах дона ларлур долуш доцийла а хоуьйтуш хила беза. Цхьаъ. ШолгӀа делахь, и массо а вай оьрсийн маттахь хилла йолу бераш ша ладугӀуш йолу хӀуманаш юй, мультикаш хуьлийла уьш, я кхин планшеташ тӀехь дерг, телефонаш тӀехь дерг, и нохчийн матте совдаккха деза. ТӀаккха цхьа наггахь йолу предметаш нохчийн маттахь яьхча хӀумма дац. Юьхьанца школа нохчийн матте яккха еза. И дуьйцуш ду дукха хенахь дуьйна, эксперименташ хӀиттийна, нохчийн маттахь Ӏамийна школа буйла а хиъна, делахь а, вай дуьйна оьрсийн пачхьалкх юкъахь долу дела иштта. О, лакха хьал хьоьжуш вай гуттара а. Ткъа царна ма оьшуш ма даций вайниг ду. Вай мотт бисарий. Царна моьтту, массо а гӀазкхийн матте баьхча, вай коммунизме дӀакхочур ду, ялсамани чу гӀур ду. И гина-кх вайна. Коммунизм чӀогӀа юьйцуш йолу стенга яхана ду. Дружба народов стенга яхана вайна гуш ду-кх ду. Интернет хьайилличхьана, шиъ хилла тӀамо и, цу юкъахь вовшийн хилларг, вовшийн мел дий, безий. Массо а кегий къаьмнаш дӀо хӀуна, Москва гастарбайтерш хьабаьхкина бохуш, царна цара дуьйцурш и. Аса гойтий. Цундела хӀора къоман шениг лардан деза. Жим-жим функциш шоръян еза. Белхан мотт нохчийн маттахь. Юьртбахамехь а массо а хьаьжкӀа гулйиний, картол гулйиний, нохчийн маттахь ца язлуш цхьа а вуй ду? Цхьа а вац ду. Хьан эшам бу и а язйича ду? Цхьа а эшам бац ду. ХӀета, ингалс мотт вай олуш ду гуттара нохчийн маттахь Ӏамийча дуккха а аьзна и дилча а вай хӀа хи, хӀа и э а хетий? И грамматически и ву боху вай, гӀазкхийн маттахь сан есть боху, ца олу, я поэт олу, олий? А со поэт ву ма олий вай, иштта олуш ду ингалс маттахь. Хетий? Цундела грамматикица а цига и гӀоле хуьлу. Язйина Ӏамат яра вай, Магомада Адамс кхечара, кхечара, хетий? Иштта цунах пайда а оьцуш, нохчийн меттан бух тӀехь Ӏамо безаш бу ингалс мотт белахь. Физкультура нохчийн маттахь ца йийцалуш бу вай. Я музыка, зурма Ӏамош, нохчийн эшарш ца лекхалуш бу уьш. Иштта уггаре хьалха кийрахь хила деза и лаам буй. ХӀоранна, воккхачунна, жимачунна, хьехархочунна, директора, кхин лакхахь волчунна. А и ца хилча, дуьйцург цхьаъ долуш, кийрахь кхин а долуш хуьлий, тӀаккха дӀа ца доьду гӀуллакх. Динехь ца доьду, Ӏилманехь ца доьду. Мотт бийцаран меттигаш дукха ю бах ас. ЧӀогӀа дукха ю. Шорбар некъаш дукха бу. Амма ю уггар коьртаниг кхетам бу-кх. Адамийн кхетам, цуьнан лаам бу я бац и бийца. А вай дукхахволахь хабарш дийцар бен ду, кхин вай деш гена даьлла хӀума дац. ХӀинца и тӀаьхьара хаттар дара сан, Ӏарби. ХӀинца международный организаци ю ЮНЕСКО, хӀокху дуьненахь йойуш. Адамийн дона, церан культура ларъяр, иштта Ӏалашо йолуш арабевлла бу уьш. Цара шайн зорбанехь реестр юкъайойтина, вайн нохчийн мотт юкъабойтина бу, дуьненан юкъара дӀабала мегаш бу аьлла, кхерам бу аьлла. Хьуна хӀун аьлла хета, и вайн нохчийн мотт дона кханий муха ю аьлла хета хьуна? И юкъара, дуьненан юкъара дӀабала кхерам буй я бац дона, хьан мнение хӀун ю? Уггаре хьалха шадерг Делан карахь ду, кхано хуьлу а ца хууш дац цхьанна а дона. Цхьаъ. ШолгӀа делахь, цара и шайн лаам бу цара юкъабаьа тоьххиг дона, лаам, шайн лаам бу. 200 герга мотт юкъа тоьхна боху цу юкъа, царна юкъахь вайниг бу. ТӀаккха шен-шен цхьа бац, тӀегӀанаш ю цу дӀабаларан герга. Адамийн дукхаллий, дукхахволу миллионал кӀезиг адамий хуьлу уьш. Цара буьйцуш, буьйцуш, уьш яккхий ярташкахь, даккхий гӀаланашкахь луьста Ӏаш хиларий, ца хиларе. ХӀокху Сибрехахь ген-генна Ӏаш ду, къаьмнаш ду цигара. Цхьа цаьрга бийца а, лело а хало ма дайна. Вай иштта дац, вай дуккха а яккхий вай, дукха йолу ярташ 230 000 тӀекхаччалц, 15 000 тӀекхаччалц ду-кх вай адам. Цунна и сон йолу меттигаш атта мотт дӀа ца болу. Амма хийцало. И боху хӀун ду, жим-жима нохчийн дош дита а дуьтий, гӀазкхийн дош юкъадохуш. Ма бош шаьб хедар ца волуш, тарелка олуш ду. Юьхь ду ца олуш ду, колбаса олуш ду. И ду. Хийца мотт, иштта, иштта хийцало, но нехан, оьрсийн боккхачу матто, шуьйра бержанчу матто тӀеӀаткъам бича, тӀаккха и сихо-сихо хийцам хуьлу. Цуьнан дешнаш алсам дуьйцу, и цуьнан матте волу. И мотт Ӏамийча оха къемат де хир ду, ялсамане ведда воьдуш лаьтташехь кхочур ву моьтту. И дац коьртаниг. Коьртаниг шен къам лардар, шен мотт ларбар, цуьнгахула дин лардар ду. Цундела мотт дӀабер бу бохург цкъачунна эттехь дац. Вуьшта лахбелла, лахбелла, лаха бийцар дуй, кегийчара а тӀехь, и уггаре кхераминиг ду. И-м ду дӀадоьдуш. Цундела хӀора мотт бохург иза дола дан дезаш хӀума ю и. Ӏедало, халкъо, наха, къоман хехоша. Ахмадов Мусас ма аллара ду. Халкъан хехой лахбелла олу цо ду. Ӏарби, Дела реза хила, Дала мукъ лахь вай теш хир ду, вай тӀаьхье беркате йолуш тӀаьхье хир ю, вай нохчийн мотт а даима вай тӀе кхуьуш йолу, вай чӀоьрна вай дӀа а лур бу, и дебар бу, кхиамаш хир бу, Дала мукъ лахь, юкъара, дуьненан юкъара дӀабер а бац, иштта ду, цунна тӀаьхье беркате йолуш тӀаьхье хир ю. Вай теш ду, Дала тӀаьхье беркате йойла. Хьуна Дела реза хила, тахана дакъа лаца.